Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam, salam sejahtera bagi kita semua. Semoga diberi kesehatan dan keamanannya baik di dunia akhirat. Panjangkan umur maupun sakit maupun enggak sakit. Diberikan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini malam ini mau ngecor apa tutup paris guys. Oke, jangan lupa di like, subscribe bagi nonton YouTube. Neng Citra Mas mati air. Neng kene ora mati air. Citra Mas mati air. Kapan? Biar mau. Guys, mau dibuang nih guys. Sampah-sampah rumput guys. Ini dibuang nih kok belakang warung udah guys. Oke guys, jangan lupa di like, subscribe bagi yang nonton YouTube premium apa enggak premium siaran langsung, jangan lupa di like, subscribe. Oke guys, insya Allah kalau udah dapat mau buka usaha lagi, entah sawah, entah ruko, entah untuk anak yatim. Insya Allah kalau dapat YouTuber sama TikTok guys. Bagi mau sawer silakan guys, bagi mau sawer TikTok maupun YouTube jangan lupa di like, subscribe guys. Kalau sawer terserah, saya ikhlasnya guys, buat TikTok apa segala macam sama YouTube. Saya nggak minta sebesar apapun, yang penting kasih. Yang kalau nggak kasih nggak apa-apa guys. Kalau ada rezeki mau Mekah ke Madinah, umroh, haji makbur guys. Selain itu buat usaha sawah guys, usaha sawah sama ruko. Kalau TikTok juga guys, kalau dapat uang TikTok buat anak yatim. Daripada Rokok, orang apa? Ini rokok nih.